Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí báiyain bála asó buliyóre. Ehón arekkán hóbor fúnilam de. Rohingyar refugee camp ot bóle ARSA r fuainde Rohingyar fuain ókkolore dóri dóri truck or maze tuli der, bus or maze tuli der, loi zaiyóre de asé Mog bagire gosái der goi. Fúnidde ítarare training diyóre bóle Arkanor zominor maze military loi lorai goríbolla lamai dibo. Yar age yó ARSA ókkole Mog bagi ókkole miliyóre Arkanor zominot lorai gorer. Tóile baki Rohingya refugee camp or talottú yó ere hoicca fuain táito no dóri bekkún dóri dóri zare muntú lot faiye dóri ere fagerai di félaiye ere en hoór. Tóile ar dhákottú onti decór bútore military ye Rohingyar fuain ókkolore de asé, military ókkole hátiyar diye, Mog bagile maramari diyar diye. Ehón mosala buzá foredde ki zano ni? Military ókkole ziín Rohingyar fuain military loiyóre Mog bagile lorai gorer, dekídde, military ókkole Rohingyar fuaindóre muúntu di, military ókkol dár goi. Military lorai no gore. Rohingyar fuaindóre muúntu di, faiya gorat táibo, faiya gorat de de kalla ítara dái fara mano. Military dái fara mano. Rohingyar fuaindóre faiya gorat dibo, moile ítara morok goi, ítara dái goi fare hon. Ítara hono lorai goribo de no. Ebe practical dekílam yián ekkán. Ar dhákottú Mog bagi ókkole e Rohingyar fuain ziín camp ottu, ottu, ottu loi zara, beci beci fuain ókkol hora zara félai en hoór. Yá Mog bagi ókkole ki goribo to hobar na? Rohingyar fuain hínore ódode muúntu dibo. Muúntu di baza dibo de hár loi, ódode Rohingyar loi. Ódode Rohingyar loi gom gori kéyal goijjó báiyain, ibá game, ibá hondilla game kéla só ya. Military de lo no óibo, military de dár goi fissá. Military ye hodún Rohingyar fuaindóre hátiyar diyóre, military ókkole buli hoi, ziín Mog bagile lorai gorer diye, hín ena hátiyar de. Hín ena Mog bagile lorai gorer diye, ehón dekídde. Tóile enti Mog bagiye ziín lor Rohingyar fuain camp ottu ar yar age ARSA r party r fuain ókkol ziín asé hín loi maramari muúntu diyóre háddi maribo de, hare maribo de, ódode Rohingyar fuaindóre. Military goijjé de Rohingyar fuaindóre. Tóile ibá lorai kiyór, ki loi ki loi bodoli zargoi de hon no báiyain. Ibá ducmoni ducmoni accíl de Mog bagi loi ar de military loi. Lorai gora foitto de military loi de Mog bagi loi. Baáttu bara tará basi zargoi, baáttu bara de asé Moge dec fai féler. Moge dec no féler, military dár goi. Lorai gán fozattan baza di hal baza zar hoibar na, ódode Rohingya loi Rohingya loi. Gom gori kéyal gorí só, añí hoidde hotá gín. Ibá hondilla atoikka game kéla ibá só ya. Ibá buzíyattu buzíte udda muckil. Buzíyattu iín buzíte udda muckil. Lorai ibá, fozat ibá, kiyór uore bodoli zargoi só ya. Gom gori kéyal goijjó né báiyain? Mog bagiye lodde iín ó military loi maramari diya foribó buli hoiyóre military loi lorai goredde no iín. Ódode Rohingyar fuain ze military goille ítarar loi baza didde. Lorai ódode ítarar loi tóile óibo de ya. Military ó dár goi. Ar Mog bagi ó zaiboi, ehón no zaile muúmike zaiboi, ítara dec fai zaiboi. Íte kurusi boi zaiboi. Fozattan baza dibo de Rohingyar loi. Iye game ibá Rohingyattu buzón beci zorurot bazi ókkol. Goronor bútore asé din de duró dhola dholi mori zaiboi. Rohingya ókkol de duró dhola dholi mori zaiboi goi. Baki ehón cúru goijjé camp ottu uddá nizar. Camp ottu loi zaiyóre ziín gorer eriya. Añí dekídde age zaiyóre fozat ibá koumore koumore baza di, Rohingyare Rohingyare baza di, Moge yó baáttu aró Arkanore fai félaibo né? Íte kurusi boi táibo né? Fozattan ar dhákottú ódode Rohingyar loi Rohingyar loi baza di, e Rohingya koum ibáre hót bohút hótom gorí félaibo. Mani elzam man Mogor uore no fán. Ibá hondilla game kéla, ó Rohingya ókkol gom gorí báfi só goi. Gom gorí báfi só goi. Ibá beci duniyar maze yar age no din dilla ekkán mosala yián. Iín bekkín gorar de hone hoi farer né? Mog bagi ziíne eçe de asé maramari gorer, military ókkole ziíne maramari gorer, ítara de maramari goron, ítara ham maramari goron. Maramari goríbar agottú iín kurusi boi roiyé de tarár ziín head ókkol asé, sodor ókkol asé, ítara age meeting ot boiyé. Ítara age mocuwara gore, hontí keéngori mara foribó, hontí keéngori mara foribó, ítara gorí, ibá, poni ibá banaiyóre, toi ítarare hókum gorí, tuáñra ende maro. Tuáñra maro ítarare, en hoó de. Tóile gem ibá ítara age banaiyé, banaiyóre ítarare bazai diyé de. Buijjó né? Aññí dekí de, Moge yó decán fai zaiboi né, militari dáiboi Arkanottú. Lekin fozottan óde óde Rohingyare bazai di zaiboi goi. Ar ekkán hotá andaz gorá za de, har háyat, har mout hoi no faribo, aijja ókkol Allaye no gorók. Arkanor zominor maze dekí de beci lamba thaim lóti lorai ibá táki zaiboi goi, fozat ibá. Fozat ibá mitóni nái. Zettór maze koume koume bazi zaiboi goi, Rohingyar loi Rohingyar loi bazi zaiboi goi, hodúne Mogor sáñt di Mogor fokko ói zaiboi. Ar hodún zin e militari loi de hodún Rohingyar fuain asé, iín ek part ói zaiboi, iín ek part ói zaiboi. Baáttu Mog bazi zaiboi, Mog Arkanor hókumot boni zaiboi. Rohingyagín dolal duli di héddur maze hút bohút furai zaiboi goi, ziyán Moge sar, iín bekkún Mogor dhoóñr dhoóñr asé de, ítarar plan ókkol bazi ókkol, buijjó né? E gem ibáre buzíbolla beci zorurot, Rohingyattu ín gom gorí buzí fara foribó. Ítarar mani plan ibá fasibar agottú Rohingyattu ki gorá foribó hoór né? Ítarar gem kéla ibá mani fas óito di no faribá. Ítara zibá step loiyé, zibá plan loiyé, ítarar plan ibáre Rohingyattu fel gorí diya foribó bazi ókkol. Ítara Rohingyattu ítarar plan ibáre fel gorí diya foribó, Mogor plan ibáre. Ibá mouka ibár maze zodi ítarare mouka doó de óile, ítara ze plan loiyé, Rohingya koume koume bazai di Rohingya sáf gorí duniyattu furai zaiboi goi, elzam mano Mogor uore no aibó. Tará koume koume maramari di, tará keittam, ekki ói zaiboi goi mamala, buijjó né mor báiyain? Ehón duniyai solodde hálot endilla. Sobut sára honókkan mamala de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze óite honó mikká no lo, honó court hañsar maze no lo, sobut lage. Ítara Moge de asé, Rohingyare maribó yó zeén sobut no táke fán. Sobut tán dibo de háddi, óde óde Rohingyare fiçor uore tuli di. Maitte Moge maraibo, sobut tán har uore dibo, elzam man Rohingyar uore dibo de óde. Rohingyare Rohingyar di marat di, Rohingyare Rohingyar di mara di, buijjó né? Asami banai dibo de Rohingya, foriyadi banai dibo de Rohingya. Hotá buijjó né mor báiyain? Mog ki no de baáttu aró basi zaiboi goi de, endilla hálot óiye. Tóile gem kéla ibáre fura Rohingyattu buzón na zoruri bazi ókkol. Ibá beci bekuwaiccá gem. Iín gem kéledde, moidanor maze kéledde ítara no, ítarar uottú kurusi boóri de ítara kéledde gem ibá. Iín Rohingyattu buzí sintiyóre, ó bazi ókkol, hókkor uore aiyón sa, ettefaki unity óiyore, e Mog iínor de asé plan, program ziín asé, iínore sáf gorí fel gorí doón sa, fel gorí diya sára muúmikká Rohingya koum cánti lon no faiba, bazi ókkol, cánti lon no faiba. Rohingya koum aiyédde nosol nosol, thaime thaime Rohingya koumottú ódde genocide katta foribó. Mogor plan ibá beci hóraf, beci hóraf. Uciyar óon sa, añára Rohingyar murubbi ókkolottu, fura Rohingya koumottú, bazi ókkol, añára musolman koum hísabe, kolma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjí hísabe, kolma ki hoódde, kolma mozin añárattu sola foribó, kolma mozin ham gora foribó. Allah de Allar nobi hoiyé torikar uore aa foribó bazi ókkol. Kuffar hodin, ítara bái bái, zoto fosad óibo goi, iín bái bái. Ítara honódino musolmanolla háir óibo de yían no báfe. Háir goríbolla no saá, tobah de borbad goríbolla saá de. Te iín añára hár ekzonottú buzí faron sa, Rohingya ókkolottú buzí sintiyóre Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre, ó báiyain, nizor hókolla bóli nizottú lora foribó. Isára aññí kessú no dekí. Kessú foto ainní, iín de asé Rohingya maa boinnain baf báiyain ókkol. Budi rongor hárir maze, razar bíça, Kuaindong, Sarakkuni hoóde fara zeçé Mog bagile maramari óiye. Héçiyar manúic de asé, héttu farattú dáiyore Budirong cóoror Áthanga Cong maze aiyóre ítara assóre loiyé de hodún manúic, hodún aiyé ta pitu ókkol. Hodún decóitta, hodún pablik ókkol, Rohingya gura gura fuain, beçi ain, komzur manúic ókkol aiyóre Budirong cóoror Áthanga Cong maze de asé ítara assóre loiyé de hodún maincóre Mog bagi ókkole ebbare saái siti óre bom maijjé de. Ebbare saái siti Áthanga Cong maze Mog bagi ókkole bom mari, e Rohingyar hodún maiyafuain, morotfuain, gura gara fuain, iín ziín de asé larar dóre aiyóre assóre loiyé, iínore mari felaiyé de bazi ókkol. Ó Rohingya ókkol, ó Rohingya maa baf bái ókkol, onoráttu keéngorí dile bodda saiyér? Zendilla 2016-17 maze Rohingyare genocide goijjíl, Ehón Mog bagi ókkole arekbaró Rohingyare zasé endilla sai sai thíki thíki endilla gorí genocide gorédde, bazi ókkole, ín genocide no né? Ín sai siti maredde no né Rohingya ókkolore? Enke no buzódde, ó Rohingya ókkol aijjó kene ettefak no ódde bazi ókkol. Aijjó kene ettefakor abas no uçér Rohingya ókkolottu, enke no buzódde, endilla kene añára begairot ói gelam bazi ókkol. Enke bezi, mani, en gairot kene añárattu. Endilla gorí Ataka kiyá hoilé yián ekkán iskul, yián duruttu dehá za. Yián hoibare yián iskul de, yián maze hono militari no táibo, hono ducmon no táibo, yián ekkán iskul, yián maze leháfora gorédde ekkán iskul. Ataka kiyá? Yián maze Mog bagi ókkole sai siti Rohingya ókkol asróy loi de tará hoi fari. Mariyóre, dun Rohingyare engori mari félaiye de, iín to hom uçí aiccé de, aró oinno oinno zaga maze beca beci mari félaiye hoódde, endilla hóbor aiyér Butidong elakat bazi ókkol. Cót cót mari félaiye hoódde Rohingyare, e Mog bagi ókkole. Arekkán yiántu diyanne ekkán mesej milan de, uggwá gura fua loi thelé mujje de eçé yó, gura fua boiye, uggwá masum bacca ye thelé mujje hoódde. Ibar mar gaa maze guli bujje, deikké iba husum husum gori, hál zap furaiye, lorai tará, e gura fuain hín de guli gijje hoódde Mog bagi ókkole. Allah ye basaiye gura fua ibare, ar hodún dasi ibar fúañti accíl de ibar ma boite fúañti ar buke mari félaiye. Iín Mog bagi ókkole genocide gorédde no niki bazi ókkol? Te añára endilla gorí át bóut di sai táile ezzone, ezzone ar ezzonor loi les tani tani, ezzone ar ezzonore attack gorí gorí, en gorí ar hoto bosór táikkam bazi ókkol. Rohingya de sak gorí furai félaibo. Endilla gorí sai táite hoódde né. Engori sai sai thíki thíki zodi Rohingya ókkole maredde óile Mog hoba moijje. Te ekkán insaf gorí hoó ze bazi ókkol, ó Rohingya ókkol engori sai táile keén óibo diya? Ibá sai táite bokto no bazi ókkol. Añára zodi jan di no faille jan doiya toiyar asé de Rohingya ókkol, Rohingyar fuain asé de bagor fuain ókkol. Onora ze zinte faron de itarare zu gorí do na. Powerful banai do na bazi ókkol, Mog ín tiyai fare né Arkanor zominot. Aijjó fursot asé, aijjó bokto asé, bazi ókkol, Mog íne añárare honó ekkán bálai no goríyo, no goríbo, mumkin no goríbo, bazi ókkol, ítara ehón moksod hásil goríbolla bout dhoilla bout dhoilla hoibo. Age zaiyóre ín dasi bilkul hunor tole di félaibo de, yián ebbere cótkara cót, cóte cót, bazi ókkol, buijjó né? Rohingya ókkol bekkúnottu malumat yián asé. Engori zodi añára sai táile, át bóut di sai táile, añárattu kessú goríbar hók asé de no ni? Eilla gorí ma boinaindóre engori sai siti mari félaidde gura gura fuain. Sóse Allah, inna lillah, inna lillah. Ó Allah, ki hoitam? Sóse itará ki goijjé de? Ín ki hozuri goijjé de? Ín ki Mog bagire maijjé de né? Mog bagire mukabela goijjé de né? Sóse endilla bekosur hodún aiyé ta bizu ókkol. Bekosur hodún gura gura fuain, maiya fuain, komzur ókkol. Ínore zodi engori sai sai maille, ín genocide no niki bazi ókkol, ín genocide no? Ín genocide no niki bazi ókkol? Te añára engori aijja foijjonto engori át bóut di sai táitam né? Añí ar moto hoór bazi ókkol, ziín Arkanor maze goille Mog bagi ókkol, añára héçiyar asóli Mog ziín asé, índare no lorai, ziíne añárar loi mukabela no gorer, ítara añára no lorai. Mog ókkol ziíne, e dhaháit ókkol ziín Bangladecóttu hátiyar loi loi zaiyóre Mog bagi, ziín Rohingyare genocide gorer, ítarare añára Arkanor zominttu neilto no diyum. Zodi añára Rohingyar fuain óile bazi ókkol, añára ítarare Arkanor zominottú foran loiyóre wafes aitó no diyum, incállah, biiznillah. Añárattú endilla bondobos gorí fara foribó. Ó Rohingya ókkol, añí ar ebbar hoóir, Arkanor maze zedukkún Mog bagi ókkol goille, ziíne Rohingyare zulum gorer, ínore zendilla torika loi faro, ítara jan loiyóre neeli no fare de Arkanottú, héndilla añárattú bondobos gorí fara foribó. Gorí fara foribó, incállah, Allar modot loi bazi ókkol. Modot gorí Allah, añára kodom mumkin rakíle Allah, incállah, biiznillah, añárare yiánor maze borkot dibo. Zendilla añárar akéri zomanat añárar paigamborore Allah, añárar nobire zendilla gorí modot goijjíl, héndilla, incállah, biiznillah, añárar niyot sáf óile, añárar ham sáf óile, añárar dase kodom sáf óile, añárare Allah modot goríbo, incállah, biiznillah. Ó bazi ókkol, hotá uddú no aiyér, iín saiyóre bordac no óiye de, endilla hodún pablik manúic, aró honó morot fuain no, maiya fuain, gura gura fuain, iínore zodi sai sai endilla thíki thíki zodi bom mari mari féle bóli bazi ókkol, Mogore endilla gorí hoó maijjé, sai hoó sai, honó hóbor tuli aiccé né Mog maijjé endilla gorí. Tóile iín genocide no né bazi ókkol? Militari ókkole Rohingyar fuaindóre átiyar diyóre, militari loiyé buli hoiyóre, tarare mumkin diyóre de asé militari ókkol dár goi. Añí buzí de militari ínore de asé loiyé de sirif mumkin di tara fire gorá aibó, militari ókkol endi fisóttu dáibo goi. E niyote, e niyot yián gorí militari e Rohingyar fuaindóre militari loiyé de endilla buzá zar. Kiyólla hoór goille ere onora dehó to. Añí dekí de gaga, onora bekkúne dehór. Rohingyar militari ínore mumkin di, ítara fisóttu dáibolla, mouka loibolla, ítarare de asé e militari loiyé de. Buijjó né? Ítara fire gorá de moille morok, añára deki faijjum. Kiyólla dár goi endilla gorér bazi ókkol. Te aijjó ki buzón bái no óiyer, ó Allah ki hoitam, ó Rohingya ókkol, ó maa boin baf bái ókkol, eén ki buzón no óiyer de. Eén ki buzón bái, eén añárar ki Rohingyar gaar maze ki kolmar hún nai de né? Din Islamor hún nai de né bazi ókkol, eén gorí mari félaiyé de Rohingya ókkol Arkanor zominor maze, eén ki sai roiyé de bazi ókkol. Aijjó ki mogos sáñt, aijjó ki tanatani, aijjó ki geng na, aijjó ki fitna fasad bazi ókkol. Bekkúne ettefak gorí Allahu Akbar naraye tokbir dile bile Mog zaibo hoçé Mogor, in Mogor háwa uddú faibo na, Arkan tuwa faibo na, edduggún Rohingya ókkol. Gaa gaa, yián maze ki 10-12 lak yián maze Bangladecor maze fori roiyé de, hái hái luri roiyé de bazi ókkol. Hátiyar fela feli ehón, behagin ehón fela feli Arkanor maze, Arkanor zominor maze fela feli hátiyar. Kina no foribo, hénde zaiyóre feñçaili hénde maron. Te hoto bosór ar engori fiça háiyum bazi ókkol, engori aijja foijjonto, aijja ho bosór óiye. Te muúmikká Mogor átot maze Arkanor zomin gile giyé de, añárattú endilla genocide hát, thaime thaime genocide goribo añárare. Thaime thaime genocide goribo bazi ókkol. Inor hono wadar biccác nai, hono wadar guarantee nai, hono hotár biccác nai. Bout murubbi ókkol itarar loi hotábattá goijjil, agreement goijjil, saic goijjil. Bekkún hunor tole di félaiye bazi ókkol. Ini koum in jongoli koum, jongoli januar tún hóraf, e Mog koum in. Añára Rohingyattú buzi fara foribo, ó Allah ekkán. Añárar koumore ekkán hedayet gossó na Allah, ó Allah ekkán hedayet gossó na. Engori ekkán saite fare de koum, añárar koum. Ó Allah ekkán hedayet gossó na. Añí abbar hoór, ó Rohingya koum ókkol, ó Rohingya koum ókkol. Onorattú Arkanor maze goille de Mog bagi inore jane neli no don, jane neli nelai no don sa. Inore uggúa no táfan hótom gorí fare de, endilla plan program añárattú gorí fara foribo, incállah, biiznillah, Allar modot loi bazi ókkol. Bekkúne Allahu Akbar hoiyóre, Allahu Akbar hoiyóre, Arkanor zomin maze lami. E ducmon ókkol, e ducmon in bafdadar din na añárar, bafdada, fordadar din na ducmon Mog ókkol. In loi añárattú mukabela gora foribo. Allah, Allar nobi hoiyé de endilla torika loi bazi ókkol. Mog ine añárare giyé de zomanat háin no gore, ehóno no gore, muúmikká no goribo bazi ókkol. In moksod hásil goríbolla ítara hodún liboni de online maze aiyóre. Héçe yó fes gorí, fes gorí, fes gorí, hodún fes loi hotá hossó. Toi aijja foijjonto zodi añára koume no buzódde óile, e Rohingya koumore sáf gorí duniyattú mitai félaibo bazi ókkol. Onora Allar waste, Allar waste, Allah, Allar nobi hoiyé de torika aiyó, torika aiyóre onora e Arkanor maze goille de Mog bagi inore ekzon uddúa foran loi, jan loi neli no diba, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.